Om titiang. Ratu titiang. Aduh. Kénkén aduh, aduh. Cara anak gelem tibanan. Dasar sira kala murka. Tunggu tiang ngalah bojog putih kleset sing ngamah-ngamah. Bojog itu nyén, amah-amahné biung, buah-buahan, kem, lempeni, kénten-kénten. Tunggu tiang ratu kalah bojog. Ratu nak sakti, kadi rasa nyén déwa kasorban ratu nyén, ajang-ajang ratu né méwah-méwah, saté kambing, hamburger. Jak mangké ja lah. Ja lawan, lawan. Waduh, tan sida. Tan sida ing ngatanding krama lawan sira Maru Parisuda. Men punapiang mangkin? Lah enak aminta tulung. Oh, anu ikanang ngorti. Wanaraja, marwanten ikanang panepining siring. Ada wénten puniki raja. Ring panepining siring. Wapan kasida, ngasoraken ikanang macan. Apan ya, ning idang matiang macan nah, raja ané mangkin, santukan makué sampun sang satria tan prasida ngamademang macan kénten. Yogya. Mrika mangkin ngidih tulung. Yogya. Inggih sapunika, sira ja nika. Nyén ja raja itu, yén mula sajan sakti, nika inggih tulung. Pang idang gén ngwales sakit atin Ratu Agung kénten. Yogya. Nglaris, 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 nglaris. Wah, tulung, Ratu. Wah, Raja, tulung. Oh, Ratu, oh, Ratu Agung. Tulung, tulung. Béh, ini betul. Iraga idup kadidian. Banyak ada nang telungkud sajan. Kalau makejang apa ja perintah, iring punika artiné munyin iraga, gitu. Paman jani kalau ngaturang ayah, asal mamunyi gugula makejang pada pedampiah. Ditu demen ati diastun iraga nah. Sekedar artiné itu ngelah panjak abdi, gitu. Kewala satian itu yang utama, gitu. Padang keliu ngelah panjak kewala sing satia, kan percuma masih dadi raja. Nah, sambil masih ngelindang-ngelindang, nggak mungkin ya duwé nak lingsiran dini, gitu. Pang tawang, dén. Paman. Yén ada nak nangkil nyén kén ngelah. Apa buin nyén mirip nyén kena lan ban nyén. Nah, patut cara gerah nyén maraga murdaning jagat, maraga dadi raja, dadi ratu, gitu nyén pang sing lak teng gelah kéné jeneng gelah anak jelék. Ya ada nyén nangkil nyén doban, oleh goban gelah nyén nah, Paman. Nggih atuh. Tiang ngiring tel pawatana ya wénten anak rauh tangkil, tan dados sing ngéngét, sing dadi. Harus malap tuun. Nggih, kéto-kéto suba. Nggih atuh titiang ngiring tel pawatana Ratu. Kena lan bet nganti sada musuh teka main jani kena lan cara jani tu icén kadén musuh, icén kadén ruang gitu. Nak saru sajan. Aduh, kéngkén kadén baju. Tulung! Maha Raja, tulung, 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 sira kala murka. Apan baya, baya nibakaken sira engong. Ring endi Maha Raja, tulung sira Prabu iki kala murka. Waduh, tulung, tulung, tulung. Wong apa duwi dasa namu? Ya, Barekang. Gumanti mangkin yén wénten kayun raga kemudian. Wah, sira tangkil lawan Maharaja. Kuala kenik, yén ada ratu lit. Wong raja. Yén kakayun nangkil kini Déwa Agung, tan dados nyengengét, harus malap tuun. Nyén ja bani nolih prarain Ida kal mati. Pandikan Ida Déwagung, tiangé Déwagung Kocok. Kéné yén pasal ba nangkil harus maleb tuun sing dadi manyengengét. Artiné bani kén Ida Sang Prabu. Wah, ya mangkana kasida, kasida, kasida. Ya kéné garis, garis, tangkil. Oh, wah, Raja, tulung, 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 tulung. Oh, mijil sira Maharaja. Mijil! Tulung sira Kala Murka. Tan dados nyengengét to. Tan dadi. Harus nguntul niki. Yogya. Nggih, nggih. Aéng mripit rajané, Puk. Goban nggih ditolih raja kéngkén jani. Oh, Ratu pidaging mamitang lugra, pidaging mamitang lugra titiang. Nyéné teka? Titiang nénten wénten tios, titiang parekang. Niki Déwagung titiang. Aduh, Sang Kala Murka, jaga nunas tulung ka Ratu Déwagung. Sing penyonyen, tiang parekang. Men apa sih bawang to? Oh, kénten niki nak kénten khusus bawang tiang niki bekel nak lingsir tiang. Niki nak lingsir tiang bekel mungkin tiang. Men tujuan penyomai kemudian nunas urip ka Ratu Déwagung, tulung nyebos niki Déwagung titiangé. Mang nu di situ mau urip niki Ratu Déwagung titiangé. Lawan nyén orin cigelah. Ah, ngelawan Rama. Ah, wenara makejang panjak Rama Déwané. Pang sing kanti to sungkan kayun. Nah, nah, nah. Sing kita majalan. Gelah kalau nulungan Déwagung sini, boh kita ngradis, ngradis, suksma aturang titiang, suksma, suksma, suksma. Ora kéné nyén. Waduh, kadiang paran, kadiang paran. Nah, yén ngidang yén gelah nulungan awaké. Aduh, aduh, ide gelah teken awaké. Apa kunang pintan sira Maharaja? Di subane kalan yén Ida Sang Rama. Pokokné sing dadi nyén awaké nyén malaksana wara-wara, malaksana nang jelék. Pang darma nang gisiang, nyén ya mlajah kadarman. Tuh sungsung, tuh anggon tiru, tuh anggon suluh, suud nyén malaksana corah. Engkén, nyak apa sing? Waduh, yan mangkada kasida, kasida. Sajan nyén nyak nyalan kadarman. Anu lan ban gobo raksasa nyén lén di bibir, lén di hati, raos nyén ngorang setuju kalau kena sing. Yan mangkana inggung sadira, pepareng, pepareng, pepareng. Nah, di sing tan benyong nak nyelan kadarman, dong ya wara, jong raga ngoyong nyén. Nah. Yogya, yogya, pepareng, pepareng. Oh, gitu, banyan. Anu gén gitu. Nak yang sing ngelah apa né, kereta yang sing ngelah. Bis yang sing ngelah, apa-apa yang kemo jani né. Kaya dia. Engkén asan yén parat né kalau rin anu ngiringan. Wah, ya mangkana lumaris, lumaris, lumaris. Nah, yén itu berjalan, I Déwa berjalan, dong yang ngenget nyén. Satulih rajanya mati. Sapa bani nolih raja mati. Wah, pasang tabe, pasang tabe, pasang tabe. Né, né, Paman. Ya, tu. Sing dadi, sing dadi ngenget. Nggih, tu, nggih, nggih, nggih. Pan kelas sing lapo nyen. Iring pejalan kelas jani kaya dia. Ayo titiang iring, titiang iring. Siapa wacana ratu? Nah, yén gitu, yén jalan Paman maluneng. Yang lagi nutup, wah, yén genteng ngeraris, ngeraris. Sugra, titiang ratu, sugra. Ngiring pawacanan Palungguh Cokor Déwa, sugra, tiang sugra. Jero batis sangut, asane batis Dwagung. Jero emplek batis Dwagung. Apa tu? Tan, tan, atuh, tan, tan. Macam-macam memunyi, yan. Gedag basanglah, yan. Tan, tan, atuh, tan, tan. Persis ini mau makodong tu. Batis ni dimpin. Aduh, sajan ini, sajan ini. Jang jalan. Nggih tu, nggih, nggih. Pan gelah sing ngelah apa nyen? Kendaraan gelah sing ngelah. Nyak negen gelah aja. Beh. Nyeleng-nyeleng tekan. Ben mesti negan pun. Nah, artine setuju ja sing nyen. Nggih, tiang ngiring, tiang ngiring. Bersiap nih. Ya ampun, atuh. Nah, nak tiang kan kecok jani né, tegan ya, nggih, atuh. Meh. Lukek-lukek bodak. Aduh, nasib sajan Ratu, sajan Ratu. Aduh, nasib sajan Ratu, bodak sepak lukek, sing dadi munyi. Siap. Iring pajalan ngelah. Nggih, nggih, sampun, sampun, sampun. Nah, coba jani ngelah ka duur. Makidung jani jap. Méh, cara ngiring déwa dia. Bén mesti makidung, bro. Nah, sing bisa majalan. Ah, nggih, sugra, sugra, Ratu. Oh, Ratu Dang Kala Murka puniki. Sampun, sampun rauh. Ida Dwagung sampun iring Ida Ratu. Dija né, tinggal bat jani. Oh, né dija né? Oh, niki sampun nampak, niki sampun nampak, niki sampun Ratu. Oh, niki sampun tukad, niki sampun Ratu. Rika nyemboja sami, sané ngaso ring Ida Sang Kala Murka Dwagung tiang. Peh sajan, Po. Mémé lantang tukad, Po. Ratu nak manjus misi proto to. Méh Ratu jegégné Ratu. Mémé. Aduh, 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 los bajuné, los bajuné, los, aduh. Intin buang Dwagungné, aduh. Semarangan Dwagungné. Siap mboés nanti uyut. Nggih, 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 lion munyi, nggih, nggih. Nunggulan sing anu nyen do Ratu. Ratu, mémé, mémé, bajuné los sekebes, aduh, aduh, aduh. Jak belus ka katih, tiang tu belus ka katih. Adah, kénkén Ratu. Aduh, sajan nepung manjus pang besuncah sajan. Jalan-jalan paman, jalan paman, Ratu, Ratu paman sing ngidang yang tahan, Man. Oh, Ratu makejang, Ratu. Nika, makeh, makeh, bojog makeh. Nah, yén kita jani dini yang tuun. Ki sampun mararian, Ratu, mararian, dados Ratu Agung. Nah, yén kita yang kecog jani. Laris, laris, laris. Hap. Sing dadi yén awak mai harus nguntul. Nggih, Tu. Yén majalan harus makirig. Nggih, Tu. Sing dadi yén ngéngék bedik. Nggih, Tu. Makirig sing dadi yén nungging. Seriusan usul tu. Harus pait bunguté, sing babak bungut tiang betén. Sing pokokné kecogan. Nggih, Tu. Jak sing kan mabungut mulihné. Aduh, dini pemani raga kesempatan tu, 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 tu. Ida Sang Prabu bakal atur ida tombén ngatur ida Dwagung tu. Paling beda apa sing ten bakat atur. Aduh, né sajan ija ya nah. Ah, Ratu, Ratu Sarama, Ratu Sarama. Tuh, nit nak sepuh. Aduh, sing kéné apa tombén sing nganggon anu jak gelung terus kéné jak. Jak krek-krek nah segenit ngatang Ratu. Wah, ya mambuh iraga kapah sajan. Ngoyong-ngoyong malu gini, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ah, Ratu Sarama titiang rauh tangkil, jaga mabéla kén kala murka, nunas pasuécan Ratu Sarama. Ngrawéjeng sira ngrama bodrek. Iya, tangkil sira makaraja Ratu Anom. Sugra, tiang sugra. Sang apa yata kita? Tiang puniki mangkin rauh ring ajeng Ratu Sarama. Apa arep to? Tiang mabéla tekén Ida Sang Kala Murka. Yén kita mabéla kelawaning salih sira Kala Murka, yata kita juga ataning krama kelawaning sira Sang Ulut. Mangkin-mangkin dumun, malinggih ka Ratu Sarama Déwa, malinggih ka Ratu. Apa yata budin to? Antian sangkaning sira Kala Murka. Rugi kanang suwija karya marwanten kanang yudya. Mangkin-mangkin dumun. Tiang rauh mangkin nunas pasuécan Ratu Sarama. Santukan wénten tel pawacanan Ratu sané dumun. Ratu ngandika asal suba nglarin kadarman, nyalanin kapatutan, nepukin madan rahayu. Kéné éling titiang Ratu, sugra, sugra, sugra. Sugra, tiang sugra. Éling Ratu kén tiang. Éling Ratu kari. Yah, ceraka ulu dawa, ulu dawa. Tiang di tiang Ratu. Sangkaning kita Kasida sira cang ulun mauripa. Ko sampun. Galing mangkin titiang nunas pasuécan Ratu. Icén Ratu Déwagung titiang Ida Sang Kala Murka urip. Pang sida Ida maurip, sumpuna maurip nyén. Titiang Ida nak sumanggup, jaga nénten nglarang adarma, asapunika nénten malaksana wara-wara, nyakitin panjak, asapunika. Yan mangkana kasida, kasida nggih Ratu yén sapunika. Suksma atur titiang ring Ratu Sarama. Sayuwakti Ratu Sarama Déwa maraga darma, maraga patut, maraga pangampura, niki sampun sané utama. Pimalih Ratu maraga raja nu dados saha ratu riki ring Yodyapura. Sané maraga Wisnu, Wisnu maraga kehidupan, maraga toya. Sungsung suwun titiang pasuécan Ratu. Dumadak dumadik suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi wénten. Sang murdaning jagat sané ngisiang gumi sakadi pamargin Ratu Sang Rama Déwa. Inggih Ratu, menawi wénten kirang langkung atur titiang ring Ratu Sang Rama Déwa, titiang nunas geng rena sinampura. Taler ring Ida Dané semeton titiang wénten riki. Titiang kalintang belog, tamet titiang nglintang, nglungsur pasuécan Ida Dané ngampurayang indik katambatang titiang. Inggih puput titiang mangkin antuk parama santi, Ratu. Om Santih, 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 Santih. Om.